Пыдощэ адэкӏэ. Со слов Абу Суфьяна Сахра ибн Харба, да будет доволен им Аллах, передается длинный хадис, в котором рассказывается об Ираклии. В этом хадисе сообщается, что Ираклий, который имел в виду пророка, صلى الله عليه وسلم, спросил, что он велит вам делать? Абу Суфьян сказал, я ответил, он говорит, поклоняйтесь одному лишь Аллаху, не поклоняйтесь ничему больше наряду с ним, и отрекитесь от того, что говорили ваши предки. Еще он велит нам молиться, говорить правду, быть добродетельными и поддерживать родственные связи. Аль-Бухари Муслим. Хьэдисыр Аль-Бухари и тхылъыр къызэрыщӏидзэхэм ящыщ зыщ мы. Япэ дыдэ Аль-Бухари и тхылъыр къызэӏухэмэ къакӏуэ хьэдисхэм ящыщщ. Феджагъэн абы, ара? Кӏыхьышхуэу къокӏуэ ар Абу Суфян къеӏуэтэжу. Пейгъэмбарым صلى الله عليه وسلم тхыгъэхэр яхуригъэхьу щыта пащтыхьхэм. А зыхуригъэхьахэм ящыщщ мис а Персым щыщу Кисра жыхуаӏэм абы хуригъэхьа, мыдкӏэ Византием Херакл, Геракл жыхуаӏэм хуригъэхьа. Абы щыхуригъэхьам щыгъуэ мы сыт мы дэнэ къыздикӏар, мы къызыхэкӏар сыт жери щӏэупщӏэри мыращ къызыхэкӏар, жари къыжраӏэ Херакл. Абы къикӏауэ ахэр нэхъ зыцӏыху зыгуэр щыӏэу пӏэрэ, мы ӏэгъуэблагъэм иту пӏэрэ жари, щӏэупщӏым мохэр къагъуэтри, Абу Суфян сымэ щыӏэт абыкӏэ сату ӏуэхукӏэ кӏуауи, ахэр яшауэ щыта абы и дей. Мис абдей къыщекӏуэкӏа псалъэмакъыра мыр. Абы дыхэмыхьэ ипэкӏэ езы Абу Суфян и гугъу тщӏынщи, Абу Суфян и цӏэр Сахр ибн Хьэрб. Мыр Муауие и адэра ара? Нетӏэ зи гугъу тщӏа Муауие и адэра арам. Къыщалъхуар Аль-Фил гъэм ипэ иту, илъэсипщӏ ипэ иту. Сыт фил гъэр? Пылыр, пылыр къыщыкӏуа гъэм. А? Пейгъэмбар абы щыщ къыщалъхуа, صلى الله عليه وسلم. А гъэра къыщалъхуар. Мыр абы ипэ иту, илъэсипщӏ ипэ иту къалъхуа. Нэхъыжь пейгъэмбар нэхъ صلى الله عليه وسلم илъэсипщӏкӏэ. Нэхъ ӏейуэ, нэхъ ӏей дыдэу къыпэщӏэтахэм щыщщ мыр عليه الصلاة والسلام. Ауэ иужькӏэ диныр къищтэжа, къыщищтэжар а Аль-Фэтхьым щыгъуэ. Мэккэ къыщащтэжам иужькӏэ, къащтэжа иужькӏэ. Итӏанэ мыстхьэм хабжэу щыта ар. Аль-муаллафати къулубухум жыхуиӏэр. Ауэ абы къикӏыр. Сэджыт зэпт хъуну жери къокӏуэ. Мыхьэ, мыхьэ, мыхьэ жери мис ари къокӏуэ. Аль-муаллафати къулубухум. Ягухэр зыкӏэрыбгъэпщӏэн щхьа. А? Yani диным, диным нэхъ пэгъунэгъу пщӏын щхьэкӏэ сэджыт зэпт хъуну ар жерикӏ. Абы диныр къищтагъащӏэу щытти, абы теухуауэ ирату щыта Пейгъэмбар صلى الله عليه وسلم нэхъыбэу зыгуэрхэр хуищӏу щытам. Иужькӏэ нэхъ и фӏэщыпсу гурэ псэкӏэ диныр къищтэпауэ щыта Абу Суфьяным. Мис апхуэдэу Пейгъэмбар صلى الله عليه وسلم абы хуэупсу куэд ириту зэрыщытым щхьа жиӏауэ щыӏэ Абу Суфьяным. Ипэжыпӏэкӏэ къапщтэу щытмэ, уцӏыху жумартщ уэ егъэлеяуэ жери Пейгъэмбарым صلى الله عليه وسلم зыкъыхуигъазэу. Зауэ ди зэхуаку дэлъу дыщызбгъэдэтым щыгъуэ уэ хуэдэу нэхъ уэ нэхъыфӏ щыӏэ хъунтэкъым узбгъэдэтын, узэзэуэн жиӏащ. Яни пэжагъ пхэлъым апхуэдэу къыпэщӏэтащ, дауэдэу мыхъуауэ щытми. Мыдкӏэ мамырыгъэм теухуауи уэ нэхъыфӏи дэ дгъуэтынкъым, Алыхьым фӏыгъуэ къыпхуищӏэ, жиӏауэ щыӏэ Абу Суфян. Дэн дейкӏи пэжагъым утекӏым, жери. Зэрыжытӏауэ мыр къыщыхъуар а Хьирэкъл жиӏэми и пащхьэм и дейра. Абдей Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам теухуауэ къеупщӏт ар. Мыр сыт, мыр сыт, мыр сыт жиӏэурэ къеупщӏа, упщӏэ зыбжанэ къритауэ щыта. Абу Суфян игъэувщ, и гъусэхэр и щӏыбагъым къыдигъэувэри, мыбы зыгуэркӏэ пцӏы иупс хъумэ, къызжефӏэ, жерикӏи. Абу Суфян сызэреупщӏым теухуауэ пцӏы иупсам, зыгуэр иупсмэ, къызжефӏэ, жерикӏи. Апхуэдэурэ упщӏэ зыбжанэ къритауэ щыта. Къеупщӏа иужькӏэ, жэуап ирита иужькӏэ, Абу Суфян абдеж жиӏауэ щыта. Иужькӏэ мыбы пцӏы зыщӏыпӏэ деж щиупсащ жаӏэжынкӏэ. Сытешыныхьт армыхъуамэ, пцӏы гуэри хэслъхьэнут абдежым деж жерикӏи. Яни мушрик пэтрэ, джаур пэтрэ, дини хэмылъхэ пэтрэ итӏанэкӏи пцӏы гуэр абдей къригъэзэгъакъым абы. Муслъымэным и ӏуэхум ар къызэремызэгъыхэнур гурыӏуэгъуэ абыкӏэ. Сытми, сыт къыбжиӏэхэр, сыт унафэу къыфхуищӏыр жиӏэу къыщеупщӏым, Аллаху Тэхьэлам и закъуэ фыхуэпщылӏ, абы гъусэ зыри хуэвмыщӏ къыджеӏэ. Мис ар тӏури зы къапщыщтым Алыхьым фыхуэпщылӏ, зыри гъусэ хуэвмыщӏ жиӏэр тӏури зыщ а псалъэухаитӏри. Ауэ мор къыщӏыпигъэувэр нэхъри ӏуэхур тригъэчыныхьыну хуейуэрэ Абу Суфьян зы цӏыкӏу гъусэ хуэтщӏыну идэкъым, жиӏэу. Зы цӏыкӏу. Ани зы, тӏу хэдгъэуву идэкъым. Ауэ дэгъэпсми мыдрей зэпсалъэр хэтт Хьиракълыр сыт хуэдэ дин зэрытыр? Чристэн дин, ахэм я гъусэ хуащӏ Аллахь Тэхьэлам. Ари къигъэгубжьыну хуейуэрат, бегъымбарым сосэ къыхуигъэгубжьыну хуейуэрат, зыри гъусэ хуэпщӏу идэкъым, жери икӏи. Ани фэ, фэ Исэ теухуауэ жыфӏэри идэкъым, жиӏэурат. Итӏанэ сыт жиӏэр? Итӏанэ фи адэхэм, фи адэшхуэхэм жаӏар къэвгъанэ, жеӏэ. Абыкӏи къызэщӏигъэстыну хуейуэрат. ӏуэхур къигъэгубжьым абы и гур щигъэкӏыну хуейуэрат. Щытмэ цӏыхур цӏыхур зытетыр япэ япэм щыӏахэр зытетхэрэ дэри ара зытетыр. Дэри япэм щыӏахэм тетура, ди адэжьхэм, ди анэжьхэр тетам тетура. Ара зэрыщытыр. Мыдэ вгъэуэ фыжей си гугъэ сэ. А? Мадинэ дэнэ къыздикӏа? Ди адэшхуэ, ди анэшхуэ. Абы ипэ къитыжа, абыхэм къабгъэдэкӏауэра, ауэдурэ бегъымбар алейхьи и деж унэсыжмэ. Ара, дэри ара дызытетыр. Ауэ абырэ мыбырэ зыӏым. Тимя къызыхигъэщыр, лӏо къызыхигъэщыр. Ани фэ фызытетри къэвгъанэ, дэ дызытетри къэдгъэнэну, мис ауэдэ унафэ къытхуещӏ, жиӏэу къигъэгубжьыну хуейуэрат. Ар къэдгъанэмэ зыри дриӏысыжкъым дэ. А япэм щыӏа дытемытыжмэ, ди щхьи пщӏэ хуэдмыщӏыжу, дыкъэзылъхуахэми пщӏэ яхуэдмыщӏу, ар къокӏ жиӏэу. Итӏанэ сыт къызжиӏэр? Пэжагъ тхэлъыну дыкъыхуреджэ. Пэжагъ. Мыдей аракъым мы хьэдисыр къыщӏихьэр. Мыдей зыхэтым псалъащхьэм мис мы псалъэ закъуэра пэжагъ тхэлъыну дыкъыхуреджэ жери. Нэгъуэщӏ сыт? Аль-Афаф. Аль-Афафыр цӏыхур и щӏыхь теухуауэ зыхуэсакъыжыныра? Лӏо абы къикӏыр. Яни зинэ имыщӏэн, а зинэм пэгъунэгъу зыщӏ ӏуэху зыри имыщӏэн жиӏэура кӏэщӏу жыпӏэу щытмэ. Итӏанэ ӏыхьлыгъэ, благъагъэ жиӏэ, мис абыи дыхуэсакъыну абы къыхуреджэ жери, абы къыхуреджэ. Зэрыжытӏауэ, мы хьэдисым ди къыщӏихьар зы псалъэ закъуэра.